Ja, best genoeg. Ja, ik heb hier alle nedige informatie van de Bekkendiefs uit Wales. Als ik de band hier is, dan stuur ik hem de fax. Oedd i cael cynnig gig yn Friesland ydyn ni i ieithoedd lleafrifol, sef Lowlands, Frieseg, Llydaweg a Cymraeg. O lle da ni'n byw, Gaerdydd, lle felly da ni wedi chwarae di gwir. Yeah, good evening, Mr. Radio. This is Stuart Britannia again. We're ready to leave. De toegang tot de bioscoop is 10 minuten. Je stiert eruit strijden, en ik geef er van de oorkust. Sta je naar de rug, we zullen het snelste. We zwaaien naar je scherms, en stoppen naar je voet. Dan we komen er net uit, wat waar nou is. We komen er net uit, wat waar nou is. Maar als ik haar kinderen geef, dan jerk ik mezelf. En als ik praat zie je me, dan jerk ik jij. En we komen er net uit, wat waar nou is. We komen er net uit, wat waar nou is. Waar ben ik? Van Oostenrijden, waar ben ik zo? Van Oostenrijden, waar ben ik? Waar ben ik zo? Waar ben ik? Van Oostenrijden, waar is het zo? Van Oostenrijden, waar ben ik? Waar ben ik zo? En waar ben ik waar? Da ni'n gwybod bod ni'n band eitha ifanc, ond da ni'n teimlo os di music ni digon da, so os di pobl licio music, dwi'n meddwl bod cael roch wedi oed yn y llidfa. Ond fydd o'n brofiad chwarae flaen fy hun diath, mewn lle diarth fatha yr iseldiroedd. So, da ni ddechrau ymlaen at y challenge. Hei, ti'n talu mewn Dutch minute o beth iawn? Hei! Jam, chips.
sylvaist la Længe på byen, ja Kom hjem med så Hej Dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu dipyn gen yr anrhefn hefyd yn yr daith yma. Mae'n fatha pwysleisio pa mor bwysig di canu'n Gymraeg. Mae nhw'n esiampl berffaith o fatha o'n bod wrthi ers blynyddoedd. A dwi'n wedi meddwl am dyn Saesneg. Mae nhw'n fatha cario mlaen yn Gymraeg a hwnna di'r ffactor bwysig cyn nhw. May I have a look, please? Yeah. Do people smoke or not? Nobody smoke? Yeah. Yeah? How much cigarettes you have? 1 carton, 2 cartons? One, only one? Yeah. All the people have 1 carton? Yeah. Yeah? No spirit? No. Please, good trip. Thank you. Pan nathon ni dechrau chwarae, oedden nhw'n dechrau bod ni'n cael ymateb reit da gen nhw. Oedd o bleser chwarae o flaen gen i llidfa gwahanol hefyd. Bod nhw'n ymwybodol bod ni yn fand ifanc, oedden nhw'n fatha just trin ni fatha dim ots be oedd oed ni, dyna be oedd y dda. Oedden nhw just yn meddwl am y gerddoriaeth a dim yr oedran, a mae hynny'n ofnadwy o bwysig. Yng Nghymru ti'n cael fatha rhai pobl patronising am bod ni yn ifanc a just yn sbio lawr arnyn ni a pethau fel. Felly oedd o just yn briliant cael cynulleidfa yn parchu chdi am be oedd chdi, am dy fiwsig a dim doed.
Oedd y gig yn cael ei gynnal mewn youth club ac oedd y adnoddau yn cael ei gweud gen y youth club yna yn wych i gymharu beth sy'n ei gael yng Nghymru, lly. Mae gar second hedfan yn yr awyr ac oren yn nofio yn y llyr Brenin sy'n torri'r cyflau ac oren sy'n cloddio i'r dod siawns i weld y byd Gyfreg o lawr a Sean Tel Mita Gwydda am y ddol a Lita Wedyn wyl y tŵr yn weld y byd Tegin o egni o ennill Paris Hawys a seta am y bywyd o rad Gisio rhedeg nôl i Gymru Rhedeg i fyny y Cilaw Rhedeg i Paris Rhedeg i fwrdd i ddod yn ôl Rhedeg i Paris Troed o gefn, gafodd y siawns i edrych yn ôl Y ffereg o lawr a Sean Tel Mita Gwydda am y Mona Lisa Wedyn wyl y tŵr yn gweld y ddyn Cofio'r topic temi wedi bod i ddyn nhw Yn ddim bod tre a deu a gymariad Chat i fideo dros o'r cat Rhedeg i fyny y Cilaw Rhedeg i efyd, rhedeg i fwrdd i ddod yn ôl Dwi'n rhedeg i efyd Troed yn hefn, gafodd y siawns i edrych yn ôl Y ffereg o lawr a Sean Tel Mita Gwydda am y Mona Lisa Wedyn wyl y tŵr yn gweld y ddyn Gwendas! Draaien. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Beganis is zonder mis de jongste band op dit Utain Rock Festival. De gemiddelde leeftijd van de dames en de heren is 17 jaar. Beganis die mengt moderne ritmes met het goede oude gitaarlood van Jimi Hendrix en Lenny Kravitz. Maar net weer vertellen, want ze spijbelen van de jongen van Squallen. Beganis. Cyflymu cylchrediad gwair
llon sy'n aflonydd drwy dderbyn y dôn. Y brigau a'r cafnau sy'n brysur anghofio yr alaw melodig gyfarwydd i'r gan. Yr alaw sy'n newid o donfen i donfen a'r don sy'n aflonydd drwy dderbyn y dôn. Yeah! Y brigau a'r cafnau sy'n brysur anghofio yr alaw melodig gyfarwydd i'r gan. Yr alaw cyntaf awr i'r cof Cyntaf awr i'r cof sy'n stamfa'r ben o'r allan. Geiriau sy'n oddi yn brysur atgyfodi, atgofion o'r meistri yn campwaith a'r can. Y curiad garlafus o'r gennau paradryd sy'n effaith i'r cerddon yn glod mawr i'r gwaith. Rhyddad i'r wyneb di rhywun o dda safon i. Methu cyrraedd y safon ni, dy head yna ddelwedd di. La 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 la. Rhyddaw i ti i'n bywyd i, mae'r gorwel bellad dod yn nes. Ti'n troi i fod rhywun mor ddinol, heb falcher yna freuddwyd i.
ffantasi sylweddoli bod yn byd yn well na'r gwmni di. Yr atgof sydd o mor bell, ond bywyd oedd yn dywyn, ie na i di. Y wobr sydd yn dod i mi, ond fyw mewn bywyd sy'n wir, da i mi. Dim ond rhy dda di rhywun a di, i rhywun o dda, safon ni. O ia! Rhy dda, rhy dda, rhy dda i mi. Rhy dda, rhy dda, rhy dda i mi. Symud fewn i ffantasi sylweddoli bod yn byd yn well na'r gwmni di. Y wobr sydd yn dod i ti, ond fyw mewn bywyd sy'n o hir, dda i mi. Dim perlau a thrysorau byr sy'n pwmpio'r gwair un o galon di. Rhy dda di rhywun a di, i'r rhywun o dda, safon ni. Rhy dda, rhy dda, rhy dda i mi. Rhy dda, rhy dda, rhy dda i mi. Rhy dda i fi, rhy dda i chdi. Ti'n symud fewn i ffantasi, ti'n nawr i fewn i groen, arall ti'n troi fod yn eich ar y ffroen o pam. Ti'n nawr a hyn a troi i weld, pob ddim sy'n edrych ar dy hyn am barch. Dwi ti ddim am falch gweld wyliad, os ti ddim sy'n edrych ar dy hyn ar lef. Gofyn ti weld i pwer o pres, trodd i wrth y fi, a throi at yw'n gwella fi, sy'n debyg i neb ond yn sir. Rhy dda i mi. Diolch yn fawr iawn, thank you.